Ta algo mas hurídiko, kaminda ku Ministerio Públiko tabata ta deseá pa un testigo wòrdu skuchá, un di e testigunan ku hues a bai di akuerdo pa wòrdu skuchá aña pasá, pa wòrdu skuchá pero anónimo, dus nos no mag pa nos no haña sa su nòmber. Hues komisario no a bai di akuerdo ku e petishon di fiskal, bisa ku no, e mester wòrdu skuchá ku nòmber, no tin rason. Ministerio Públiko a apelá, awor ke na hòf nos ta trata e petishon ei. Ki ta e puntonan ku a bin dilanti pakiko no kier pa haya sa kende e testigo aki ta? Ta un funshonario polisial hulandes. Inhoudelijk mi no por duna bo muchu informashon pasobra e ta E ta toka, si mi a bisa awor tambe, hopi di e puntonan aki, fiskal awor ki ta obliga mi di kuminsá pleita. Nos nos a toka hopi tema ku nos ta bai pa nos ta bai onderbouw un niet-ontvankelijkheidsverweer di Ministerio Públiko. Si bo no ta kòrda ku un di e puntonan ku nos a trese dilanti na novèmber, Ku hues komisario bai dilanti ta ku dus nos ta konvensí ku informashon ku e miembronan di inteligensia a haña òf traha ta asina evidente falso ku a propósito nan us'é kontra Otmar pa djis pa tin un kaso kontra dje. Pero awoki nan kiko finalmente a sosodé awe? Awoki nos a Paso e testigo aki ta bai wòrdu skuchá otro siman. Yori Hof mester tuma un desishon si nan ta bai skuch'é anónimo si òf nò promé ku fin di siman aki. Promé ku fin di siman aki, pasobra e testigo mester wòrdu skuchá segun por lo menos dia binti shete awor, tòg? Si mi ta no ta herá, si, si, Dia 27 awor. Awor, tin mas kaminda pa kana despues di esaki? No, e ta e ta un punto hopi hurídiko ku ya ta e e kontesta ta hurídiko, pero pa Nos defensa ta tin puntonan kardinal ku ta hasi importante pa por sa e nòmber di e persona. No solamente su kara, pero pa sa e nòmber di e persona. Paso esei ta bai ta un parti di nos, e ta parti di nos defensa pa loke ta trata e niet-ontvankelijkheidsverweer kontra Ministerio Públiko. Paso bo sa kere tin hopi manipulashon den e kaso? Esei mi no a bisa. Atrobe, nos ta konvensé ku informashon ku a wòrdu usá dor di e Departamento di Inteligensia, e informashon ta òf falso, bo ta wak e ta falso, òf el a wòrdu trahá. Dus òf un hende a bin ku informashon falso djis pa purba di pompa Otmar, òf e informashon a wòrdu traha. Anto esei no, anto esei nos mester saka afó, ta ken a traha el, òf ken a trese e informashon falso ei. I den, den todo kaso nos ta leu di hustisia. Sí, asina tambe.